Venis la lasta semajno de nia vojaĝo en Japanio. Pasintfoje ni faris biciklan ekskurson, kiun ni finis en Imabari en la insulo Shikoku. De tie ni iris al alia urbo Matsuyama. Ni elektis hotelon en Dogo Onsen, kvartalo fama pro siaj banejoj. Ni provis hieraŭ estis interesa sperto, kvankam la akvo estis varmega. En japanaj banejoj ĉiuj estas nudaj, do mi memkompreneble ne filmis. En la kvartalo estas bela parko. Ĉu vi vidas tiun monteton? Ĝi estas en la urbocentro kaj ni tuj iros tien. Mi tre ŝatas tiun seĝan telferon. Matsuyama estas la plej granda urbo en Shikoku kun 2 miliono da loĝantoj. La kastelo de Matsuyama estas 400-jara kaj ĝi estas unu el la 12 originaj kasteloj de Japanio. Tio estas ĝia ĉefa turo neniam estis detruita. Post tiu vizito kaj tagmanĝo, ni iras per loka trajno al la haveno por veturi al nia sekva celo per ŝipo. Nia loĝurbo por la 3 venontaj noktoj estas Hiroŝima. Unue ni iru vespermanĝi. Estas konstruaĵo kun etaĝoj plenaj de restoracioj por okonomiyaki. Tion ni jam manĝis en Osako, sed la stilo en Hiroŝima estas malsama. Oni aldonas al ĝi fritan ovon kaj soba, fagopirajn nudelojn. Ege bonguste. Hiroŝima estas mondfama pro la unua milita uzo de atombombo en 1945. En la mezo de la urbo estas parko de paco kun muzeo. La muzeo prezentas unue rakontojn de postvivintoj de la bombo kaj poste historiajn informojn. Mi ne filmis, ĉar mi ne volis trakti tiun lokon kiel amuzparkon, sed estis interesa kaj emocia vizito. Proksime al tiu parko troviĝas fama konstruaĵo, kupoldomo konstruita de ĉeĥa arkitekto en 1915, uzata kiel ekspoziciejo. Ĝi estas la sola konstruaĵo, kiu ankoraŭ staris en la proksima ĉirkaŭaĵo de la eksplodo, kaj ĝi estis konservita kiel memorigo. La punkto rekte sub la eksplodo estas 150 metrojn de tie, hodiaŭ estas tie kliniko kaj memortabulo. La tuta hodiaŭa urbo estis kompreneble konstruita post la Dua mondmilito. Ankaŭ la kastelo estis rekonstruita kiel kopio de la origina kastelo el la fino de la 16. jarcento, kvankam ĉefe el ŝtalbetono anstataŭ tradiciaj materialoj. Ĝi estas uzata kiel muzeo pri la historio de la urbo. Se vi iras al Hiroŝima, vi nepre devas veturi 2 horon per trajno por iri al Itsukuŝima. Tiu insulo estas ankaŭ nomata Miyaĝima, sankteja insulo, ĉar ĝi estas mondfama pro sia ŝintoa sanktejo. Eĉ se vi ne konas tiujn nomojn, mi certas, ke vi jam vidis fotojn de la sanktejo kaj ĉefe de ĝia grandega ruĝa torio, kiu staras en la maro. La torio estas alirebla piede dum malfluso, kaj tiel ni ekkonscias pri ĝia impresa alteco, preskaŭ 17 metrojn. Kvankam la insulo estas fama pro ŝintoismo, ankaŭ la alia japana religio, budhismo, estas bone reprezentata tie. Aparte bela estas la templo Daishoin proksime al la urbeto.
Alia unicaĵo de Miyajima estas la cervoj, kiuj vivas libere kaj promenas sentime inter homoj. Male al la cervoj en Nara, ĉi tie estas malpermesite tuŝi kaj nutri ilin. Sed la cervoj mem pretas manĝi ion ajn, ĉefe manĝaĵon ŝtelitan de la turistoj aŭ eĉ paperon. La vizito estas okazo gustumi lokan specialaĵon, ostrojn. La pinto de la insulo estas la monto Misen, 533 metrojn alta. Eblas supreniri piede, sed tio estas sufiĉe longa irado. Pro tio ni decidis iri per telfero. La telfero ne kondukas precize al la pinto, necesas piediri ankoraŭ duonhoron. La vido estas nekredebla. En malproksimo ni vidas Hiroshima, sed ankaŭ dekojn, eble eĉ centojn da insuloj en la enlanda maro Seto. Nun estas tempo malsupreniri por trafi la ŝipon kaj reveni al Hiroshima por la lasta vespero. Matene ni veturas per rapidtrajno al la lasta urbo de nia longa vojaĝo, Fukuoka. Ĝi estas la plej granda urbo de la insulo Kyushu kun pli ol 1,2 miliono da loĝantoj. Ni komencas la viziton per promeno en la urbocentro, kie ni vidas plurajn templojn. Fukuoka estas konata pro festivalo, dum kiu oni paradas kun tiaj ĉaroj. Estas ankaŭ vendejaro kun interesa arkitekturo. Posttagmeze ni revenas al la stacidomo por veturi al la ĉirkaŭurbo Sasaguri. Tie troviĝas la budhisma templo Nanzoin. La templo estas tre bela, sed la ĉefa vidindaĵo ĉi tie estas grandega statuo de kuŝanta Budho, kiu estas 41 metrojn longa. Reveninte al Fukuoka ni promenas laŭ la kanaloj. Vespere malfermiĝas multaj budoj kun manĝaĵo nomataj jataj. En tiu konstruaĵo estas restoracio kun ramenoj, mi ne scias kio okazas tie. Por nia lasta plena tago en Japanio, ni unue iras al la turo de la haveno Hakata. Malgraŭ la nuba vetero estas impona vido al la urbo kaj la golfo, kaj al tiuj dancantaj uloj. En la mezo de la urbo troviĝas la granda parko Ohori. Ĝi estas agrabla loko por ripozi, estas lago en ĝi kaj oni povas observi multajn birdojn. Mi neniam uzis pedalboaton, do kial ne? Proksime al la parko troviĝas ruinoj de la kastelo de Fukuoka, detruita fine de la 19. jarcento. Malmulto restas hodiaŭ. Post rameno en la hieraŭa restoracio mi ne filmis la ceteron de la tago, do jen kelkaj fotoj. Ĉe la alia flanko de la golfo troviĝas la parko Umino Nakamichi, kio signifas vojo en la maro. Estas bela loko kun bestoĝardeno. Kaj la sekvan tagon estas tempo iri al la flughaveno por reveni hejmen.
Tiu 4-semajna vojaĝo en Japanio sendube estis nia plej bona vojaĝo. Japanio estas mirinda lando kun multegaj belaj lokoj kaj interesaj aferoj, kaj kvankam ni pasigis preskaŭ monaton tie, ni vidis nur malgrandan parton de la lando. Mi tre esperas, ke mi iam havos la ŝancon viziti Japanion denove.